Pa-request man kano Islands in the Stream. Thank you. Okay, from ading Cordapia, ading Ella Banadero. Sagot ko para kay number 1 can active fans and supporters 84 decade do Hong Kong. Dito Hong Kong. Siyempre ay ket nasken nga patganta ta awad lang aron ti asawanan sa di mapaay to pa nga kansyonan ay ket nga kakaasimet. Sige basak pa garod. Good PM Idol, binabati ko sila Apple, Miriam, Rhea, John Rox, Panot, Baby, Jing, Rolly, Jan sa San Miguel, Ramon. Thanks Idol. Ako kata biro ko na day lyrics. Sikan di mambiro ka siya. Kuya, kayat ko man nga kablahon jay pamangkin ko nga dito, ikaw ni Virgie Pimentel. Mayat nga aldaw tayo. One more song. Jeron Palangos. Kabla ko man tayo kadwa nga kay MT Mobile Legend, kuya, from Ime Usigan. Okay, then. Okay, nga ro dating Ella, no nyaman ti kukuha nyo dita, agtang-tangad kayo nga agur-uray, nagidaglabas ng aeroplano, wano agbilbilang, iti saksaka. For you, ading, and the rest of the members and officers of FPD Hong Kong chapter. Baby, when I met you, there was peace on earth. I said I've got to get you with a fine tooth comb. I was soft inside. There was something going on. You do something to me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Every beat of my heart, we got something going on. Tender love is blind, it requires a dedication. All this love we feel needs no conversation. We can ride here together, making love with each other, Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other, from one lover to another, I can live without you if the love was gone. Everything is nothing if you got no one of you. Then walk in the night, slowly losing sight of the real thing. but that won't happen to us since we got no time to live in love, and we got no way out. And the message is clear, this could be the year for the real thing. Maling nga Bee Gees. No more will you cry, baby, I will hurt you never. We started and there's one, in love forever. We can ride it together, making love with each other, Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other, from one lover to another, And of course, good afternoon to Kumare Namlama Toledo Laureta. Oh, sail away with me. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other, from one lover to another, Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other, from one lover to another,
Okay, as requested by Ading Ella, dagitay para kadagitay kakabsat na gagayam na apo dito Hong Kong. And Julius Lulukisan, kung na natin pag-greet man ti happy birthday. Ito yung katuloy dito sa baba. Ayan. Ni Ma'am Rudy Lulukisan ng happy birthday. Thank you. Rudy? Baka sa bali. Makaroda mo. Dahil ito yung kabsat. Roda? Rudy. Sino kanti Roda? Awang mo Rudy. Baka sa bali. Kasi sinda siguro. 31, whatever. Okay, ibagam tayo pupuntungan na ka na. Okay, request man kuya tay sonata nga Just an Illusion. Wow, nice tandem. And Virgie Pimentel, nakita man nga boses KARRUBA, makaayayo, and Jude Michael S. Bravo. Mabati nga po si katimang ituloy, ito yung gayang bangir. Mabati naman po si Mama Cristina ng San Isidro de Funquirino. Ingat po kayo lagi from your only son, Jude Pogi. Ng Boracay, Aklan. Uy, Boracay And kablao man amin nga Hiron family, dito yung Usol Jones. Ken kastamot tan, di amin maestra, nakadado nga impaaramid da kanyami. Ano daw, reklamo na di parents siguro da ito yun. Allah. Hello mga idol, paglit man ni ating Bebe Koy, kini Emil John from Sinili, patukar mo na GCC with kalpas na apo. And of course, dito man. Hello mga idol ng FDD, good afternoon to you and to your countless listeners and viewers worldwide International Airport and Manufacturing Corporation. Dito yung kumanlaang ipadala na datay ipaspasaludsod datay kaanakan may tapno maamuamo dagiti dadto mga listeners nga Adda gayam dagitay maawagan nga intellectual property rights, copyright kan royalty. Adda ngamin gayam ko nga tay gayam tay kaanakan may. Nga ngayang ngagserbi iti inida kat idaw dawat nga dadjay kaanakan mi ti agaramit ti jinggal na kaputa musician mo lang isuna. Conservatory of Music iti naigraduar ng manarimaan nga dadjay Vietnam. Kaya kano jay gayem na jay Uncle Berting ti mausar iso nga ipaspasalusod na kaanakan mi no balin kano nga dawatin ti permiso yung nga mausar ken no manumat kano ti royalty fee abayadan dano kas pangarigan agyamanak kan Diyos ti agnina kuno na Sir Amil. Ilawlawag ko man laengan ti nasayaat nga magsapol taman ti background ano napintas. Ka property. Dear Manong June. Wow. Nabasa mo yung surat ko ng tisong bater o rayak. Kaya nga rod, umuna ti amin at ang sunata ang Kalberting ket saan mi nga bukbukod. Tinakaw mi wala ang ako. Kadagiti kadaanan nga sunata. Wino dagiti sunata nga anati awag na dya yung balong dagiti mabalin nga awagan nga public domain. Public domain. Hanga ni Uncle Doming public domain data wano awan iti makimbagi kaputa pimusayan dagiti nagaramid awamutan iti mabalin nga agclaim iti royalty na. So public domain data nga sunata nga entitled Hana from Fermana. Ti original nga sa ako na data nga paulo na ket inusar mi laeng taano nabibit iti garamid iti sonata pattern kami kadi kadaanan nga sonata, but then we did not register the song as Bagimi. Ayan, we do it as cover song lang data Ilocano translated song, and that is legal for us to do and for everybody. Mabali mong ikabil oray niya nga paulo kaya mo, and then under open and close parenthesis Hana Fermana jay title na by amon di nagsurat ta di natuwal na mabasa ta tikunakon nabayagang na pinusayan. Kat I hope ka Emil na sungbatan data nga sunata sa mabalim mula ta nga arausaran data Uncle Berting kat no masapol mo iti background music wenno dati areglo na nga makun ko na dati backing tracks nga kun ko na problema yo daytan hang kami agipadpadawat iti -1 ngem namang ted ka iti sanga ana di may sanga saba sabi yun jay may sanga saba do kargana nga saba whatever what nya nga prutas nga bali mga isagot kada kami mangted katilokban ana pa dagi guyabano lang unay ka ayom ka mabaleng ka agricorting di balay mismo ni jetang arabil dito nga jingle agang ako kami lang sapad saba may nga sapad nga saba ko nakkumakan agpa MMK ta kanon
And of course, kami nga pagyamanan apo, tagitay apo, doon tani gumasutin apo nga, nagparami, ti-jingle kada kami. Nagyaman kami apo, sapay ko matadapay. Adapay, iti sa mga bat. Yes, naman timawagan from, ayan na di, balay, kabsat nga kwan, kabsat nga, iti pagkukati sati, gasoline station. Bambang. Bambang, di may isa, di original nga balay da, sa Jai, Lamot Ifugao, ayan, natang tumantag para kami din ti-jingle sa Jai. Na nag-text niya, madi ka na makaturog ni Jojo, itara arami din nyo, imbes makaturog kami, nga gururay ka dito yung pingito, music lang, talagang pagpakatawag ko kaon nyo, agpa-MMK kayon, haha. Oh my God. Good afternoon, Sir Jojo and Ate Des. Kami mo ingagara actually. Naira na lang. And, sakto niya, patugtog ka alas 3 ka, good PM kuya, i-greet mo pamilya Martin, ipatugtog mo man dyan alas 3. Alas 3, kung nang iti spelling na 3, ket kasla kayo, alas 3. Alas 3, kung nang. Baka Bisaya data. Alas 3 ti Parbang. Bisaya data. Okay, ano man daw yun, kablaw, mamo dati may masahistak apo, nga nagmayat ti pa nag-pusil-pusil na kadagin mas muscle ko, ni Ate Helen, whatever you're doing. Ayaw nga pala, naikinig ako sa inyo yung pinabate. Helen, ket ko na nauray na may isang alinya lang, Bisayan song para kanyak ko na kaya nakano nga mga gan nga kumantata iti Bisaya o may isa laang isagutan kati may isang alinya laang kabsata naman jikan kanta mga Bisaya matud nila day matud nila dong man para sa kanya man ano ginagawa mo dian nga Ate Helen hindi lang maghanap ako ng kuan pag di ka nakinig patumbak kita di ko mo ba ini nasan kaya siya si Ate Helen man, ewan ko na kung nasaan na siya kasi matud nila. Kung nasan ka man, diyan ka lang. Huwag kang aalis. Makinig ka lang. Wala, di mo mahanapan. Lipatak siya yan nan. Wala na ulyanin na ito. Hindi nga ta? Tignan mo diyan.